Tus niam tais, koj tuaj no koj tuaj saib dab tsi os? Me tub, niag tub thiab niag nyab nkawd sib ceg, nkawd twb sib ntaus yuav sib nrauj. Kuv tuaj thov koj pab saib kuv niag tub niag nyab ob tug. Los, yog li ces kuv mam saib seb. Thov pab saib rau seb cas yuav sib nrauj xwb xwb li na. Xab maim no ces cov tub cov ntxhais cov nyab los yeej paub hais li lauj. Kuv Siv Yis niam lees nkauj os, niam Pob Zeb os, sawv daws os, luag ntxhiab luag ntxhi los haus paj xyab paj muv os, sawv daws los luag ntxhiab luag ntxhi, peb yuav mus saib luag ntsuj niam ntsuj txiv os, noj qab tsis npaug plab haus dej puas kev tsis haum xeeb no ces peb mus saib lawm seb yog tsav twg kom tawm plaws. Yog tsis lam muaj mas tsis yog tso, yog muaj mas lam tso lawm. Kuv Siv Yis os, saub xab no mas saib dab tsi los saib kom leej, saib dab tsi mas saib kom meej, kom pom tawm plaws hauv lub pob zeb no na, yog muaj los mam li tso, tsis muaj tsis yog tso na. Kuv Siv Yis niam lees nkauj, Pob Zeb sawv daws, hnub no peb yuav mus txheeb luag kev txij kev nkawm, ua cas luag los nyob hauv ntiaj teb no luag tuaj los sib tshoj sib cav sib ceg, cov los sib cav los sib nrauj. Yog hais tias tim tus niam pom, tus niam tsis xav hlub tus txiv es thiaj li muaj sib cav sib ceg no. Yog tias tsis muaj mas tsis pub kom tso na, yog muaj mas mam li pub kom tso. Tsis muaj yog, yog li mus txheeb ntawm tus txiv seb, tus txiv yog tias tus txiv yeej tsis los pab tus niam ua noj ua haus, niaj hnub mus ua lees mus haus yeeb haus tshuaj pom yog mus ub mus no xwb no ces kom lub pob zeb no tso ntawv nto mus ntag. Yog muaj tsawg tsawg mas tso, yog hais tias tsis muaj mas tsis tso na. Yog muaj mas kom sib sib zog tso. Yog hais tias nws mus nrog mus khub, mus haus yeeb haus tshuaj, mus quav tshuaj haus neeg, sib sib zog tso, kom peb thiaj paub txheeb paub saib na. Yog hais tias mus nrog mus haus yeeb haus tshuaj tiag tiag ne yog, yog li ntawd ces rau tus, peb mam mus hais rau yaj ceeb sawv daws mam mus tshwj tej tub kom sawv daws tsis txhob mus haus yeeb haus tshuaj nres lauj. Yog hais tias muaj tseeb li no los nres. Niam tais, qhov kuv saib no mas koj tus nyab kuj yog zoo kawg na, koj tus nyab kuj yog ib tug nyab los tab cuab tab yig. Tab sis ntawm koj tus tub na, nws tsis los nrog tus tub tab cuab tab yig ces nws niaj hnub mus nrog nws cov mus ntawd lawv mus haus yeeb haus tshuaj ncig zej ncig zos mus rau ub rau no xwb. Tus nyab ua tsis tau ces tus nyab hais thaum twg ces nkawd thiaj li muaj lus sib cav sib ceg. Hais thaum twg ces tus tub yuav muab tus nyab ntaus ces yog ces tus tub mus haus yeeb haus tshuaj na. Yog mas, rau qhov tias yog tsis muaj li no tej zaum ob tug lub neej yeej yuav zoo tab sis mas ua hais peb txiv neej no yog tawm rooj ua qhov tsis zoo lawm ces yeej yuav muaj qhov los cav los cem tus poj niam yuav ntaus tus poj niam li os. Ntawm koj tus nyab mas tsis tau tham li na, koj tus nyab yeej los ua ib tug neeg zoo, ib tug neeg uas yuav los tab lub cuab lub yig tab sis yog tim koj tus tub lawm na, koj yuav tau mus hais koj tus tub os. Yog koj tsis hais koj tus tub ces tom ntej no tej yuav muaj tub ceev xwm muab ntes thiab mus kaw li no na. Muaj li ntawd thiab. Ces kuv saib li no rau koj lawm xwb mas, muaj dab tsi los koj mus hais rau es yog tias nkawd haum xeeb no los ho tuaj piav qhia rau kuv hais tias nkawd lub neej zoo no na. Li ntawd, kuv ces saib dawb xwb, tsis yuav dab tsi, ho tej thaum muaj los tso phav pov rau saum thaj no rau dab qhua tu xwb. Ua ntawd, muab koj tuaj tais. Ua cas nag hmo tseem muaj ib tug hu xov tooj tuaj rau kuv tias kom pab saib nws lub neej thiab lub neej cas tsis txawj sib hlub thiab no yog li cas thiab ne. Yog li ces tuaj tom laij na, kuv tso tom laij rau nej, tus twg tuaj no ces kuv saib tom laij rau nej os. Yog li ntawd ces nej sawv daws tuaj tom laij na, hmo no yog tias tus twg ho muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv no los yawg Maiv Kaus, mus Maiv Kaus Thoj, saib txog lub neej seb pom zoo, vim cas wb lub neej tsis zoo tsuas muaj sib cav sib ceg. Ua li kuv mam pab neb saib na. Kuv pob zeb neej tsis neej yawg, luag yaj ceeb, yuav thov peb mus saib luag kev txij kev nkawm, saib txog luag lub neej. Yog hais tias nkawd lub neej ne nkawd pom los ua txij ua nkawm los yog ua niam txiv tiag tiag, yog tiag tiag mas tsis thab co na. Ua li ne yog tim niam los yog tim txiv, yog tim niam no ces siav si, yog tsis tim mas tsis txawm siav na. Ua li ntawd yog tsis tim niam nyob tus tus xwb puas yog tim txiv? Yog tim txiv no mas lub pob zeb siav si seb, yog tus tim txiv yim los tab cuab tab yig no ces kom lub pob zeb co siav si seb, yog muaj tseeb tseeb mas tsis yog co lawm, yog tsis muaj no tsis txawm tsis yog co na. Yog hais tias kev yog kev txij kev nkawm tab sis yog tus txiv tsis tuaj li, tus txiv mus tham hluas nkauj ua dog ua dig, tsis los pab tus niam no, yog tseeb tseeb lawm los mas. Yog tseeb tseeb lawm ces nte, nte tus tus peb mam mus qhia rau lawv, tswj lawv tus kheej, nte tus tus lauj. Ua no na Maiv Kaus na, ntawm neb lub neej ces yeej zoo kawg thiab, tab sis koj tus txiv na, nws muaj ntsis nyiam tham hluas nkauj heev, ces nws mus qhov twg lawm ces nws mus nws tsis paub los lawm. Nws mus ces nws vam tiv tau tus hluas nkauj twg lawm ces nws tsuas yog pheej mus tas li tas li xwb. Nws los txog hauv lub tsev ces nws tsuas yog pom nej cov niam tub tsis zoo, tsuas los txhoj cuab txhoj yim rau nej cov niam tub xwb. Ces twb hais, koj tsis hais ces zoo, koj hais thaum twg ces nws yuav muab koj ntiab, yuav muab koj ntaus, yuav muab koj ncaws xwb yom. Mas kuv hais no rau neb na, koj yeej lub siab ntev kawg lawm tab sis koj tus txiv mas nws nyiam nyiam tham hluas nkauj ces nws tau me ntsis nyiaj xwb los nws coj mus tham hluas nkauj ua dog ua dig, tsis los pab txhawb koj lub neej ces neb lub neej thiaj li tsis ruaj ntseg. Ces neb thiaj muaj lus sib cav sib ceg mus txog niaj hnub no. Tiam sis uas hais koj yuav tau siab ntev thiab, tej zaum tom ntej no koj tus txiv yuav los hwm koj na, koj tus txiv yuav rov qab los poog koj. Nws mus lub neej tsis kawg os, cov neeg zoo li no mas mus mus ces nws yuav kob huam tag ces nws yeej rov qab los ua zoo rau koj xwb na. Ces neb lub neej ces tsuas muaj li no xwb, tej zaum neb ntsia mus tom ntej seb puas yog li kuv hais, yog yog li kuv hais no tej zaum yuav noj lus li os, kuv tseem pob zeb saib thiab na. Yawg Vam Nkhaus, nws xav saib txog nws lub neej seb yog li cas thiab, vim cas tus poj niam ua siab phem phem rau kuv li. Pw thaum twg ces poj niam yeej tsis tig xwb ntiag los puab yus li. Es thov koj pab saib seb saub xab. Ua li na yawg Vam Nkhaus. Hnub no yawg Vam Nkhaus tuaj thov peb ua saub xab, peb yuav mus saib nkawd lub neej, saib nkawd lub cuab lub yig seb yog tim niam uas yog tim txiv. Yog tias tim txiv no ces kom lub pob zeb ntes tso ntawd nto, ho tsis yog tim txiv ces kom lub pob zeb nyob kom tus tus. Yog li ntawd ne, yog tim niam pom, tim niam thiaj los lub siab ua ywj fab ywj fwm thiaj tsis xav los hlub tus txiv. Yog tias tim niam ces kom lub pob zeb tso ntawd nto ntag. Tsis siav, tsis sib zog fiav li, tsis lam thab dag li, dag tsis tau li, dag rau luag teb luag chaw hais peb lawm. Muaj tseeb tseeb tiag as, tim niam as, niam lub siab tsis npuab txiv, niam lub siab xav mus deb, niam lub siab xav mus tau nyiaj xwb no li. Sib sib zog cob. Yog tias tim niam xwb no ces ntev, peb mam ua feeb rau los yaj ceeb, peb mam mus qhia rau lawv, lawv mam mus sib hais, lawv mam mus tswj lawv tus kheej ntes na, ntes tu tu ntes tu tu. Yawg Vam Nkhaus, yog koj tuaj hauv ko lawm no ces noog kuv hais na. Koj tej zaum yuav tsis yog tim koj, tab sis yog tim koj tus poj niam mus tham tau ib tug hluas nraug Hmoob Mes Kas na. Ces tam sim no ces lub noob neej thiaj li nrho quav nyob li neb ntag na. Vim rau qhov tias koj tus poj niam na tham rau tus hluas nraug Hmoob Kas ces nkawd hais zoo li hais zoo xwb, ces thaum nws rov qab los ti ntawm koj ces koj hais ntau ces nws tsuas nthe nthawv nkhlo. Neeg cem koj, neeg txom nyem, neeg pluag, neeg tsis muaj nyiaj muaj txiaj luag leej tus no na yom. Koj tus poj niam, neb mas lub neej muaj ntsis mus li no na, puas yog? Yog zoo li no lawm ces koj tus poj niam tham muaj ib tug hluas nraug Hmoob Mes Kas lawm, ces neb yuav tau tswj neb tus kheej, neb tau uv neb tus kheej tiag tiag. Yog neb tsis uv ces neb lub neej yuav tawg na. Thaum neb lub neej tawg lawm ces nws yuav tsis zoo, vim rau qhov tias koj tus poj niam tseem mus tau lub neej tod los nej tsis zoo txog twg lawm thiab os, rau qhov tias laus lawm tsis yog li cov nkauj muaj mog es lawv los tham tau. Twb muaj poj muaj me tub me nyuam puv vaj puv tsev lawm na, neb twb muaj txog tsib tug me nyuam na, luag lam ntxias kom neb lub neej puas tsuaj xwb na yom. Nws tsis kaj siab ntawd tab sis thaum kawg lub neej puas tsuaj ces luag lam los ntxeev ntxias dag nws tau lub cev siv ntu puav xwb ces luag twb tsis xav yuav lawm na. Hais no rau koj xwb, tej zaum yuav muaj tseeb na qhov no na, tab sis yog neb sib uv ces tej zaum koj tus poj niam yuav rov qab los hlub koj. Yog Vam Nkhaus, ces kuv hais li no xwb na, ces yog neb sib uv tau ces tej zaum yuav tsis muaj teeb meem. Tus no hu ua Yawg Vam Tsuj, yog xav los saib hmoov seb kuv txoj hmoo puas nrog luag muaj nyiaj. Yawg Vam Tsuj na, yog li ntawd ces npaj saib koj na. Kuv nkawm qhov no qhov neeb tsis neeb zeb, Yawg Vam Tsuj no nws los saib nws hmoov, seb nws puas nrog luag muaj nyiaj muaj txiaj thiab nws txoj kev hlub puas yuav ua neej mus kom txog hnub kawg thiab nws puas yuav zoo xws luag teb luag chaw. Yog zoo xws luag teb chaws no tsis pub kom co li na. Yog sib hlub los lawv tseem tsis pub kom co. Ua li tom ntej no ne nkawd lub neej ne nkawd puas yuav sib hlub kom mus kawg? Yog hais tias nkawd lub neej yeej tsis sib hlub kom kawg no ces lub pob zeb kom ti hlo hlo ntag, co hlo hlo ntag na. Tom ntej no tej zaum yuav muaj ib tug hloov siab yog. Yog li ntawd nres tus tus seb, es yog li ntawd yog leej twg, yog tim niam los yog tim txiv? Yog tim niam yuav mus tham hluas nraug as, yog tim txiv, yog tim niam no ces kom lub pob zeb siav sim seb. Tsis yog, yog li ces tej yog tim txiv yog, yog tim txiv no ces kom lub pob zeb nti thov tho siav fim fim seb. Yog tseeb tseeb as, yog tim txiv as. Yog tim txiv no ces nres seb, yog tim txiv lawm, lub pob zeb siav fim fim no lawm ces yog tim txiv lawm na. Nres tus tus. No na yog Vam Tsuj, kuv saib neb mas neb yeej zoo kawg lawm, neb muaj nyiaj muaj txiaj kawg nkaus lawm. Tab sis tom ntej no na, koj muaj nyiaj ntau ces koj yuav mus tham hluas nkauj ua dog ua dig, ces neb lub neej yuav puas tsuaj, nyiaj txiag yuav tas zuj zus, ces neb lub neej ces yuav hais yuav txom nyem tshaj luag lwm leej lwm tus lawm na. Mas koj yuav tau tswj koj tus kheej kom zoo zoo os yawg Vam Tsuj os. Rau qhov tias neb muaj nyiaj ntau, neb saib tsis taus luag cov neeg pluag ces neb pheej khav muaj nyiaj, rho nyiaj hlob hlo mus rau ub rau no na, lwm hnub ces neb nyiaj tag nrho lawm ces neb lub neej tseem txom nyem tshaj cov neeg txom txom nyem na. Hais no rau koj paub na, ces koj tswj tau koj tus kheej ces tej zaum neb lub neej yuav tsis puas na. Ces txawm hais tias koj muaj los koj yuav tsum hlub cov neeg pluag thiab, luag tuaj qiv tuaj txais los koj yuav tsum tau qiv tau txais dua dua thiab, tsis txhob ua neeg dub qias dub. Luag yeej paub tias yus muaj lawm, yus tias yus yeej tsis muaj tom ntej ces yus yuav pluag, yus yuav ho tsis muaj li luag thiab. Ces luag rov muaj tuaj na. Muaj dab tsi yuav tsum txais, muaj dab tsi yuav tsum hlub cov neeg pluag thiab. Hais no rau nej cov neeg muaj thiab, cov neeg ho tsis muaj los ho saib taus cov neeg muaj thiab es sawv sib hlub os. Tab sis kuv tsuas yog saib tau los nej peb plaub leeg no xwb lawm ces kuv yeej tsis saib lawm. Vim rau qhov tias kuv saib ntau ces kuv cov dab neeb no tsis tshua nyiam thiab na, kuv saib tau plaub leeg rau hauv xwb na. Ces kuv tsuas los ntsib nej li no xwb. Txawm tias tsis saib los yeej pom kev txij kev nkawm, kev ua niam txiv, kev tsis sib hlub, kev tsis sib poog, qhov no ces twb tsis hais. Peb Hmoob ces lub neej ces yeej coj li no ib txwm puag thaum los, ces pheej muaj ntsis uas nyiag kev sib deev no los tseem tsis sab los yeej muaj. Tsis hais nyob peb teb chaws Nplog no los teb chaws Nyab Laj na, yeej muaj txhua txhua qhov li. Peb Hmoob no ces nyob txog qhov twg yeej muaj kev sib nrauj sib tso, kev ua niam txiv txog tog sib nrauj lawm, niam khiav mus caum hluas nraug, txiv ho khiav mus caum hluas nkauj. Qhov no ces peb Hmoob lub neej no yeej muaj coob muaj ntau, yeej muaj tshwm sim li no los mus lawm. Ces peb yog peb tsis tswj peb tus kheej, peb tsis kho peb lub meej mom ces peb cov Hmoob no ces pheej yuav ua lwj ua liam no mus tag ib sim neej na. Peb yuav tsum tau kho peb Hmoob lub neej thiab, yuav tsum tau ua siab ntev thiab.